Hi, hello, kardom, kadokave aphanta. Jo netum ke chili vardampo pulo, nepo abang ha aphrang dambomlo, la chili bhar ponlo, khu ponloklo. Anke nanglitum ke chili vari kedetlo ma ho, nelitum arong ke hedi tumi alom hetsi lang nangle lang. Lasi vardunde chetlo, anke lake nepei lo, lake chili varji adim lo jo. Daklo chili varji. Ke di penang ke mui ta bonai nedetlo, so nepo abang ke ama jo lapensi pini ronglo. Emergency aphan. Lasi mui bonailo penang ke jo. Lapulo. Chepaduk nangkokpo ke, anke lapu ke nephu abang ke chili hedi hoton along thapbom ke varpo pulo. Anke la nephu abang ke lapu chili nangvarbomlo. First ko ne vardunde pu jale thekthe pu jale he. Ma langdunding langdundinglo, ma nephu inutvet jale anke la nepo abang thu lason bom yalo. Anke lapu vardunbom vardun ma. Nening matha la dun neta. Derat po laho pu jale paprap dun jinjin po pulo thekthedet sitame pu jale amat neta. Charlidun langlang helang lapu le he. Thekthe he anta ne charlidunlo jo. Pu ne varbomlo. Thekthe de guys anta. Pu ne charlidun taplo. Phu inutvet ong pusi he. Amat ke cherapdunlo. Patang daprangpo pulo. Dan velo jo tanglo ke. Anu? Pini ke phu pen nesi vardetlo chili di phu atum si di. Tum thekser si lo ko. Di chili var thek o. Oh. Langset tangde. Lata bung. Asa velo ke? Ha? Lata bung era sa tangat po. Oh. Jo. Bung vede si tangte der. Netum ta chili var thek o de. Asap odo chomlang nephu abang patangdet pu nepo mai the nang. Dambommo pu mat dambommo pulo pini video la melo guys. Bye bye.